Shibenta jong ka jing rakhe yakasi jing yo layo jong ka re India ka Independence Day nakaliang ka office jong District Sports Officer DSO Southwest Khasi Hills District makorwat ringkat ka bor penyat district lemba ka jingrap jong ka District Sport Promotion Society kala pelong ya ka jing ko marathon kabala tip kum ka Independence Day run arhaja aksa open category kaba 10 kilometer ha kabala ki dan baro lai spa tam ki nong ishim benta bakantop ya ki shinrang bat kenthei na ka benta ki nong mare shinrang bat kenthei bala kham he lakawe lama do ba bi mawrong IS Deputy Commissioner Southwest Khasi Hills District bat ya ki khenna shinrang bat kenthei da uba GD Karwan Lang Superintendent of Police kinong job kilong na kaliang kikenthei day ka Mark Winless Ramsey baar ka banda Sharai Marwen bat balai ka Pida Shisha Lingdo katba kinong job jong kishenrang kilong Wonderful Palier baar u Hepstarly Lingkoi bat balai u Benes Lingdo kiba job na kaliang kinong yeshembenta bakamret jong kishenrang kilong u Banket Ramsey baar u Peterson Ramsey bat balai u Rabboni Marwen nang ta ki hepret kenthei pat kilong ka lari janai wartde baar ka Phyllis Linkhoi bat balai ka danang lashai kharjarin u kongsan ha kani kasi uday uba bi maulong IS Deputy Commissioner Southwest Khasi Hills District haringkat ka jingadon lang ki wede ki officer Bang. Bab na kami kunjungi bagian serangan mereka bab bagian juga kami ke bokor bakia. Sebentar sudah aku. Second position kepada Banyo DI Bat lagi kena kiba apa kata Tapi untuk Kansisha organized by the Office of District Sports Officer in collaboration with the District Administration. Tinggal dokumen pun banyak dan ringkat bakmi di Kongsan mentara step. Dengan tip nasi borok lagi tip nasi borok lagi tip di nomor korot di basmat lawan mare di Paunang ya mi di pesan pakai di kumbala ong di DSO ba manuslam kereng solong di district di CLA kereng kajinya mare di kini di kawai kajinya weni bentar kajinya rakhe jika silai lo di Independence Day di sebagai Independence Day juga di kajinya mare di Mungkin abang tin kata korot nanti abang nanti beli awam ab beli mare seluruh sedeng di hamko kan Islam hamko abang tin dengan sebab aku beli di korofai kita kata ka hari mu ka sportsman spirit yang mare kata smart di himenta jadi kemen lang di mare jadi berpendap waktu wan shadir ruang peri jadi berpendap guru bermoi di kali antara singkat di sini ada maka ni rumpi ya Jiglong healthy spirit of the district jungi berapa imo. Jadi gini aku beli baru ketika marathon kita step dari Independence Day run kita step dan macam.